Croeso i Golwg ar y bai, eich synopsis gwleidyddol o hynt a helyntion Cynulliad Cenedlaethol Cymru. Byddwn ni'n holi ambell aelod cynulliad yn clywed am cwestiynau'r Prif Weinidog ac yn cael y clecs i gyd o wythnos i wythnos. Yn wythnosol, mae aelodau'r cynulliad yn cael cyfle i holi'r Prif Weinidog. Ac wrth gwrs, mae arweinwydd y tri blaid yn cael hit bob tro. A mae'r fath ar yw tag reslo. Maen nhw'n cael cyfle fel arweinydd yr wrthbleidiau i llorio'r Prif Weinidog. Ond wythnos yma, roedd y Prif Weinidog ar ben ei dasg. Yn gyntaf, ddaru Neil Hamilton gofyn cwestiynau fysa mwy pwrpasol i gael ei ofyn yn San Steffan am y cymorth tramor. Wel, ydy hynny ddim yn rhan o'r Cynulliad Cenedlaethol eto, ac roedd Carwyn yn medru gael gwarad o Neil Hamilton yn rhwydd. Wedyn, ddaru arweinydd Phlaid Cymru, Lian Wood, holi fo am Deddf Cymru. Ac roedd y ddau yn medru cytuno ar y peth. Dyw'r deddf ddim yn un addas, bydd rhaid cael un arall yn nes ymlaen, ond ar hyn o bryd, Carwyn yn dweud, mae yna ddigon o bethau da na fo i ni fedru weithio fo. So, dyna oedd nos go dro cyn Lian Wood a'r Carwyn Jones. Ac i gloi, ddaru arweinydd y ceidwadwyr Andrew R.T. Davies ofyn am safon ein hawyr ni. Ond wrth gwrs, roedd Carwyn yn mynd i troi, wel, mae fyny i llywodraeth leol ar hynny y byd. So, neb yn ei lorio fo wythnos yma. Can weld wythnos nesaf be fydd yn digwydd. Dros y wythnos oeddwn ni'n trafod sawl polisi gwahanol. Yn wahanol i byd eraill, mae gyda ni pleidlas ar gyfer pob aelod, so mae pawb yn clywedleisio ar beth yw polisi ar blaid. Byddwn ni'n trafod manifesto'r blaid ar gyfer etholiad lleol, berthynas Prydain gyda'r Undeb Ewropeaidd ar ôl Brexit, bancio yn y gymuned a berthynas myfyrwyr gyda trigolion mewn ardaloedd prifysgol. So mae yna lot fawr o wahanol ddyleuon i gael a polisi i drafod. Fyddwn ni hefyd yn clywed gan Kirsty Williams, aelod cabinet gyfer addysg, a fyddwn ni hefyd yn clywed gan Mark Williams, sef arweinydd y blaid. Ni'n disgwyl i glywed gan Mark ynghylch ailadau'r blaid, Brexit, beth yw gobeithio ni yn yr etholiadau. Fyddwn ni'n clywed gan Kirsty ynglyn â beth yw ei rhaglen hi ar gyfer addysg yng Nghymru, beth yw'r weledigaeth a beth yw sut mae hi'n gallu gweld hwnna'n mynd a ble mae hi wedi cyrraedd hyn. So ni'n disgwyl clywed rhywbeth fwy bywiog gyda falle mae pobl yn disgwyl a ni'n gobeithio gallu croesawu lot o aelodau newydd i'r gynhadledd am y tro cyntaf. Yn cynhadledd y wasg wythnos yma, roedd 2 loed fel cadeirydd y grŵp y blaid yn cymryd cynhadledd. A'r pwnc ddoth i fyny Neil McEvoy. Pam? Am bod oedd wedi cael ei arbed o sefyll fel cynghorydd am fis, am bod oedd wedi cael gyhuddo o fwlio un o staff cyngor Caerdydd. Beth oedd gan y 2 loed i ddweud? Wel, fawr ddim ar y pryd. Ond, yn diweddarach, mi gafodd grŵp Phlaid Cymru ddadl o Minsg i gilydd, roedd yn mynd dros awr a hanner. Ar diwedd y peth roedd Neil McEvoy wedi cael ei wahardd o'r grŵp. Pam? Wel, am bod nhw ddim cytundeb ar y geiriau, roedd y ffordd oedd yn ymddygu fy hun yn y siambr ac fel aelod, ddim yn plesio rhai o aelodau Phlaid Cymru. Dyna beth nhw'n dweud. Ond ar yr un pryd, mae'r blaid yn genedlaethol yn chwilio mewn i'r honiadau ei bod o'n fwlu. Dyna gyllideb yn San Steffan. Yr un dwytha sydd yn cael ei wneud yn y Gwanwyn yn ôl y Llywodraeth y Deyrnas Unedig. A beth oedd y canlyniad? Wel, yna lot o bethau newid wrth gwrs. Ond i Gymru, mae yna 200 miliwn punt yn ychwanegol i'r cyllideb yma. Bydd Carwyn Jones yn hoff iawn o hynny, dwi'n siŵr.
Bydd plecau porffor i gweld ledled Cymru cyn hir, gyda grŵp o aelodau cynulliad benywaidd llafur yn dechrau'r ymgyrch ar ddiwrnod rhyngwladol y menywod i gofio merched hanes Cymru. Bydd y plecau'n borffor am mai dyna oedd lliw y suffragettes a chafodd yr un cyntaf ei roi i'r cyn aelod cynulliad Phlaid a fu farw yn 2001.